Даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар, аԥсихотроптә маҭәашьар зҭоу акапсулақәа идырбалеит Гәылрыԥшь араион Уарча ақыҭан инхо атәылауаҩ. Аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Урҭ раан Гәылрыԥшь араион Дранда ҳаблан ауахәама аҵыкыраҟны даанкылан 1994 шықәса рзы ииз Ломиа Омар Манолис-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан иԥшаан ахаҳә зқәгылаз аизолента зкәыршаз аилаҳәареи арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зцаз амедицинатә гәыреи аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин акапсулақәеи. Атәылауаҩ Ломиа иаанкылара аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьар метадони марихуанеи идкыланы дыҟан, уи азын административтә хьырхәрас 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩын. Закәан шьаҭа дазымазаара азин ыҟам амаҭәашьарқәа здырбалаз Омар Ломиа иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ашьаус хацнаркит. Уи инақәыршәаны аусҭҵаара мҩаԥысуеит.